Ngemprah bareng bareng pemain dari Kucen Toing TV. Di sini ada Komo. Kalau di Jakarta kalah jadi ada kuyang lewat. Di sini, ayo sini, ikutin gua terus sini. Ginjal ginjal. Kalah aku kuyang ke Jakarta. Ya, ikutin gua terus. Lagi pada prepare, nanti kita bakal ada ngemprah bareng. Kita OTW di sini ada tua kita, tua Gipong. Yuk, apa? Ya, Ya. Kita mau berangkat nih. Mudah-mudahan diberkahi sama Allah, dilancarkan perjalanannya dan nggak ada halangan satupun ya. Minta doanya buat semua. Di sini kita lagi prepare, di sini ada produser kita. Kiu. Ya pokoknya ikutin terus. Jangan lupa subscribe and share. Mbak, kita kemana, Mbak? Hari ini kita racing otak nih. Racing motor emang enggak? Bagai macam cerita, semua serba ada. Ajak semua saudara dan juga tetangga. Jangan ampe keliwatan semua ceritanya. Udah pasti bikin heboh dan bikin ketawa. Mondar mandir. Halo warga negara yang baik. Hari ini Kuncen Toing mau ngemprah ke Bogor dulu. Wes, gua ngelawak dulu ke sono. Lu diem-diem di sini. Yaudah Pak, mau ngelawak dulu dah. Ujuk buset, Toing mah udah terbang duluan. Kita tonton Kuncen Toing. Buset. Kenapa jadi kolam renang gue ini? Boleh juga sih tempatnya. Udah gue bilang sini udah, bewak dah. Jadi ini mah. Ujuk buset, mengapa Pak? Wah, di sono. Oh iya lo kita masih pada kering. Kan penter. Oh berarti udah kering. Udah oke, si Tete udah nyiapin sono. Oh. Udah dipelin, udah masakin nasi. Berangkat ya kita. Berangkat. Kita berangkat sekarang. Kita mau pelesiran hari ini ke tempat yang rada tinggian dikit. Sekalian buat kaula nih. Iya, kita menuju puncak bersama Kuncen Toing. Awas tong, awas tong. Kendaraan mobil, kalau masih kecil belum pernah main Tamiya, jangan kesini sekali-sekali. Ya. Ya, itu selanjutnya Bang Mino, silakan. Ayo Bang Mino. Alhamdulillah udah nyampe sini ya. Selamat ya. Bahasa Thailand dong, Bang. Bahasa Thailand dong. Bahasa Thailand dong. Nompang nakai. Pokem. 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 Oke. Halo kawan-kawan. Kawan-kawan. Uncen dulu pulang, maju Cen, maju Cen. Uncen. Ayo, ayo. Baru satu la ilaha illallah. Ya, pertama kali ke nama gue Beno, gue ini blasteran, nyokap gue Ambon, bokap gue kepok. Sial juga lu kan. Akhirnya agak dicangkok. Hey girl, you're my sunshine. Hey girl, 처음 본 순간 느낌 떨림을. Whoa. 뭐라고 말을 걸어볼까? Right now. 너라고 내가 기다리던 girl. Oh, I can't let it go. 원하는 너의 말. 난 많이 많이 널 많이 많이 하루 종일 널 생각하니 Girl, 네 맘을 보여줘. Show me what you got, girl. 떨지 마. Show me what you got, girl. 눈빛으로 말고. Show me what you got, Show me what you got. 내 맘과 같다고. Show me what you got. 내 맘 다 안다고. Uncen dong.